Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Pamene tikufuna tipitirize lero lachiwiri pa 12 Novemba mchaka cha Ambuye athu Yesu Khristu cha 2024. Kodi lero Ambuye Yesu akundilankhula chani? Makamaka zokhudza mautumiki athu osiyanasiyana amene ife tili nawo. Mautumiki amene by virtue of baptism, chifukwa cha ubatizo tonsefe tidalandira. Timagawana nawo Ambuye Yesu udindo oyeretsa kukhala nsembe. Timagawana nawo Ambuye Yesu udindo okhala aneneri. Timagawana nawo Ambuye Yesu udindo okhala mafumu. Ndi maudindo osiyanasiyana amene amafumiranso maudindo atatu amenewa. Kodi maudindo amenewa ndikukwaniritsa bwanji? Nanga chimene chimandipanga motivate kuti ndikwaniritse maudindo osewa ndi chani? Kodi ndi maulemerero a dziko lino lapansi? Kodi ndichokufunitsitsa kuti ndimutumikire Mulungu? Kodi ndikufunitsitsa kuti dzina la Mulungu lipite patsogolo ndipo Mulungu apitirize kulemekezedwa? Mwinatu ulemerero mmafuna ubwere pa ine. Mwinatu ulemerero mmafuna kuti upite pa inu. Lero mpingo wathu ukutipemphanso kuti tisinkhesinkhe moyo wa Josafati oyera amene anali bishopu komanso anafanso imfa ya umalitiri. Iyeyu anabadwa mu dziko lija la Ukraine. Koma khalekhaleni atazindikira cholinga moyo mwake, atazindikira utumiki moyo mwake, adadzipereka kuti akhale wansembe mpaka anakhala bishopu. Komatu chifukwa cha utumiki, chifukwa cha umukonda Mulungu, adalolera kunena kuti moyo wake utsiridwe nsembe pofa imfa ya umalitiri. Koma chokondweretsa nchonena kuti ngati mmene amachitira a brave soldier amene amamwalira in the line of duty, amene amamwalira ku battlefield, nayenso Josafati oyera anamwalira ali pa ulendo wa utumiki. Chifukwa chani? Amafuna kuti dzina la Mulungu lilandire ulemu. Kodi ndi chani nanenso chimene moyo mwanga ndingathe kuchita? Kodi ndi chani chimene nanunso moyo mwanu mungathe kuchita kuti dzina la Mulungu lipite patsogolo? Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni lero tikhalire limodzi pamene mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Tito mutu kuyambira ndime ya 1 mpaka na 8 kupitiriza ndime ya 11 mpaka na ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Steve Mike Kaenda kuchokera kumphakati wa St. Jude, Holy Ghost ndi Land Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 17 kuyambira ndime ya 7 mpaka na ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhale limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Tito. Koma iwe uziphunzitsa zogwirizana ndi chiphunzitso choona. Uze amuna achikulire kuti azikhala osaledzera, ochita zachiukulu, amaganizo anzeru, olimba pa chikhulupiriro, pa chikondi ndi pa kusatepatepa. Chimodzimodzinso azimayi achikulire, wauze kuti azikhala ndi makhalidwe oyenera azimayi oyera mtima. Asakhale osinjirira anzawo, kapena akapolo azoledzeretsa. Akhale alangizi abwino, kuti choncho athe kuphunzitsa azimayi achitsikana
kukonda amuna awo ndi ana awo. Awaphunzitse kukhala amaganizo anzeru, opanda dama, osamala bwino za pabanja ndi omvera amuna awo. Pamenepo anthu sanganyoze mawu a Mulungu. Momwemonso amuna achinyamata uwawuzitse kuti akhale odzigwira. Pa zonse, iwe wemwe ukhale chitsanzo cha ntchito zabwino. Zophunzitsa zako zikhale zoona, ndipo uziphunzitse mwaulemu. Mawu ako akhale oona, kuti anthu asadzathe kuwatsutsa. Motero otsutsana nawe adzachita manyazi, atasowa kalikonse koyipa kuti atinenere. Mulungutu waonetsa kukoma mtima kwake kofuna kupulumutsa anthu onse. Kukoma mtima kwakeko kumatiphunzitsa kusiya moyo wosalemekeza Mulungu, ndiponso zilakolako za dziko lapansi. Kumatiphunzitsa kuti moyo wathu pansi pano ukhale wodziletsa, wolungama ndi wolemekeza Mulungu. Pajatu tikudikira tsiku lodala, pamene zidzachitike zimene tikuyembekeza, pamene Mulungu wamkulu ndi mpulumutsi wathu Yesu Khristu adzaonetsa ulemerero wake. Paja iye adadzipereka chifukwa cha ife, kuti atipulumutse ku zoyipa zathu zonse, ndi kutiyeretsa kuti tikhale anthu ake achangu pa ntchito zonse zabwino. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Za udindo wa antchito. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adatinso, utha kukhala ndi wantchito olima kumunda kapena oweta nkhosa. Pamene iye wafika kuchokera kumunda, kodi ungamuze kuti, bwera msanga udzadye? Sungatero ayi. Koma udzamuza kuti, kozere chakudya, ukozeke kunditumikira mpaka ineyo ndidye ndikumwa. Iweyo udya ndikumwa pambuyo pake. Kodi unganthokoze wantchitoyo chifukwa chakuti wachita zimene unamulamula? Choncho inunso mutachita zonse zimene adakulamulani muziti, ndife antchito osayenera kulandira kanthu. Tangochita zimene tinayenera kuchita. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino wa lero ndi uthenga umene ukubwera ngati mozembayitsa, ukubwera ngati fanizo, monga mmene tikudziwira tonsefe kuti Ambuye Yesu amakonda kuphunzitsa mafanizo. Chimodzimodzi leronso Ambuye Yesu akubweranso ndi fanizo, ndipo pamene akubwera ndi fanizo akufuna kunena kuti fanizo limeneli wina aliyense payekha alifanizire ndi moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Ngati ife ansembe tione kunena kuti kodi fanizo limeneli likundilankhula zotani mu nsembe wanga. Ngati ife akhristu tione kunena kuti kodi fanizo limeneli likundilankhula zotani mu chikhristu changa. Ngati ife andale ma MP, members of parliament, fanizo limeneli tililinganizenso kwathunthu ndi utumiki wathu. Kuti kodi ngati member of parliament, ngati MP, udindo wa ine ndimawuyendetsa motani, ndipo chimene chimandipangitsa kunena kuti ndizilimbikira pa udindo wanga ndi chani, nanga chimene chimandilepheretsa kuti ndizitumikira monadi ndi chani. Lero Ambuye Yesu akuwauza kunena kuti ati utha kukhala wantchito olima kumunda kapena utha kukhala wantchito oweta nkhosa. Koma kodi pamene wantchito ameneyu wabwera, pamene iye wafika kuchokera ku ntchito kwake,
kodi mbuye wake angathe kumuwuza kunena kuti bwera msanga udzadye? Ambuye Yesu approach yawo imene akuphunzitsira akufunsa mafunso ndi cholinga chonena kuti amene akuwalankhula, amene ife lero akutilankhula, tizisingasinga nkumapereka mayankho oyenerera amafunso amene Ambuye Yesu lero akutifunsa. Chimene Ambuye Yesu lero akufuna atiphunzitse poyambirira penipeni nkunena kuti moyo mwathu utumiki udzaoneka bwinobwino ngati ife tidzakhale mtumiki, nkuvomera kunena kuti ine ndine mtumiki, kenaka ena nkukhala ma masters, nkulolera kunena kuti awa ni ma masters pakadali pano. Kapena kujako ine nali mtumiki, panopa ine ndine master. Kapena pa kujako ine nali master, panopa ndine mtumiki. Kodi chimene chimavuta pa Chikhristu ndi chani? Chimene chikuvuta kunena kuti Chikhristu chizenda bwino, chimene chikuvuta kunena kuti anthu mwina timudziwedi Mulungu, chimene chikuvuta kunena kuti tikhalire akhristu amphamvu, osiririka, onyaditsa, it is that crisis, that identity of masterhood and servanthood. Kunena kuti anthu ambiri timafuna kunena kuti pamalo pamene ife tikunena kuti tikhale ma servant, mwina tidzioneka songa ma masters. Pamalo pamene ife tikunena kuti tizimvetsera, mwina ife timafuna kuti tizilankhula. Pamalo pamene ife tikufuna kunena kuti tizipepesa, mwina pamene ife timapeza kunena kuti tikufuna kunena kuti ena atipepese. Pamalo pamene ife tikunena kuti tionetse chikondi, pamene so timafuna kunena kuti anthu ationetsere chikondi. Ndiye ma crisis itu amene ali mmoyo mwathu, amene ndi matenda akulu. Ambuye Yesu akufuna kunena kuti Chikhristu chathu chidzichita kuonekera kunena kuti uyu ndi servant pakadali pano, uyu ndi wotumikira pakadali pano, ndipo uyu ndi wopereka maodazi pakadali pano. Pakakhala kusiyana kwabwino kumeneku mpamene Chikhristu chingathe kuyenda. Ino ndino afumu, ufumuwo ukhale kumudziko. Tikabwera pamaso pa Mulungu tisaonekenso ngati ndifeso afumu, ayi. Ine ndine wansembe, ndikamakumana ndi episkopi wanga, ndilole kunena kuti ineyo ndikhale wansembe, ndipo ndilole kunena kuti episkopi wanga akhale episkopi wanga, andilankhule ndipo ndimumvetsere, ndiye usembe uyenda bwino choncho. Kaya inu ndinu sistere, mukupita kwa mayinkulu, mulole kunena kuti inu mukhale sistere, amayinkulu akhale mayinkulu, muamvetsere ndipo mutsatire maoda awo monadi, ndiye sistere uyenda bwino. Kaya inu ndinu Khristu, mwabwera ku parishi, musafunitsitse kunena kuti inu mukhale pa mpando wa bambofumu, ayi, koma inu mukhale inu mukhale Khristu, ndipo bambofumu akhale bambofumu. Sizikutanthauza kunena kuti bambofumu angolamula, ayi, sizikutanthauza kuti bambofumu sangamvetsere, ayi, koma nthawi imeneyo tilolere kunena kuti awa ali ndi udindo uwu, awa ali ndi udindo uwu. The crisis of identity in our life is very profound. Crisis imene imwe mwathu ndi crisis imene ili yokhazikika, imene imatilepheretsa kunena kuti mwina tipite patsogolo ngati mabanja akulephera. Ndi chifukwa chonena kuti nthawi zonse muli crisis. Pamene iwe wina akulankhula, ndiye kuti iweyo udziwe kunena kuti uyuyu wavala udindo olankhula, ndipo ineyo ndivale udindo omvetsera. Koma iye akavala udindo olankhula, winanso nkuvalanso udindo olankhula, tizidziwa kunena kuti banja silingatheke olo ndi pang'ono pomwe. Alipo anthu ena ake amenewo ndi udindo aona kuti nthawi imeneyo aonetsere chifundo anthu ena. Koma malo moonetsera chifundo anthu ena, amafunanso anthu ena adzaonetseranso chifundo. Taziona akoto anthu kupita kumaliro, malo momalira maliro, nkumadandaula kunena kuti ine simatu simunandipatsetu. Iyayi, ine nthawi inena kuti inuyo muonetsere chifundo. Kuna kuti banja lirafedwa. Sera anthu ofedwa awonso akuonetserenso nicho chifundo zenu yonso, ayi. The crisis in your life has to be resolved. The crisis in my life has to be resolved. Kenaka chinanso chimenenso uthenga wabwino walero ukutiphunzitsa ndikunena kuti akuti kodi mtumikiyo akuyenera kuthokozedwa pa zinthu zimene sakuyenera kuthokozedwa? Kodi akuyenera kuthokozedwa pa zinthu zimene amenera kuti achite? Moyo mwathu muno nthawi zina zimakhala zoseketsa chifukwa chonena kuti timathokozana pa zinthu zosayenera kuthokozana. Wani, zinthu zonena kuti munthu ndi udindo wake wachita, ndipo zimayembekezeka kunena kuti munthu achite zimenezo, ndiye timagundika. Tikufuna tikuthokozeni kunena kuti mwatiyikira nsewu. Ndalama zilipo kale.
amangoyenera kuti achite zimenezizi. Amathokozane mu zinthu zimene wina aliyense akuyenera kuti azichite. Ayi, kuthokozana the obvious. Tikamathokozana the obvious ndi chifukwa chake tsopano anthu amayamba kupanga expect malipiro pamalo posenera kuti alandire malipiro. Munthu angonetsa umunthu mudzaona kuti akuyembekeza kuti alandire malipiro. Chifukwa chani? Chifukwa kuti timathokozana pamalo posenera kuthokozana. Galimoto atitimira akakuthandiza kukankha galimoto ija nkutuluka mata abwana ndiye musangoti siyasiya. Akufuna athokozedwe pamalo posenera kuthokozedwa. Chifukwa iwo angochitapo ngati ntchito chabe, iwo angonetsa umunthu koma akufuna kuti athokozedwe. Akunena kuti nkhalidwe omathokozana pa zinthu zimene sitikuyenera kuti tizithokozana ndi nkhalidwe imene sokupititsanso patsogolo umbava, ndi khalidwe imene kupititsanso patsogolo zachinyengo, ziphuphu zosiyanasiyana. Kenaka chinanso chimenenso ife uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa ndikunena kuti pamene ife tathokozedwa pa zinthu zimene sitikuyenera kuti tithokozedwe, mwina tizizifunsa kawiri katatu kuti kodi sindinalandiretu malipiro anga? Kapena mwinanso tizizifunsa kunena kuti kodi malipiro amene ndikulandirawa ndi malipiro amene ali oyenerera? Kuthokozedwa kumene ndikuthokozedwako ndi kuthokozedwa kumene kuli koyenerera? Tizizindikira nthawi zonse kunena kuti pamene tikugwira ntchito ya Mulungu, muzizindikira nthawi zonse kuti pamene mukugwira ntchito ya Mulungu tikungoyigwira ngati mere servants, tikungoyigwira ngati atumiki chabe. Chifukwa ino kuti tikuyigwira ngati atumiki chabe, sitikuyenera kunena kuti mwina tilandirenso ma praises amene tikuyenera kuti tizilandirawa. Ine ndikagwira ntchito, bwanji litsogole ndi dzina la Mulungu. Inu mukagwira ntchito, bwanji litsogole ndi dzina la Mulungu. Ndipo Mulunguyo amene dzina lake latsogola adzatipatsa mphoto yake yokhalitsa. Amen.